Mına jigitler, mına jerde toǵız qunan jazılıp turıptı. 14 qunan ba shıǵıp turadı mına jerde. Búgin bir aytıp jiberińizshi. Amanbay xoja, 25 bar ma? Al, jigitler, toqtap turıń, jáne bir tanıstırıp jibereyik. Amanbay xoja bar ma? Amanbay xoja bar. Nurlan Doslıq bar ma? Nurlan Doslıq. Aytmurat, 3-nomermen. Xojeli bar. Jánibek, 22-nomermen. Bar. Jiyenbay aǵa, 14-nomermen. Bar. Endigi mına shıqpay qaldı. Tańjarbay Chapaev. Ey, jigitler, sál aldınlaw jazdırıp qoyıń da, mınanday qılıp turmayıq, mına waqıttı alıp. Aydarbek Bestav, Quwatbay Bestav. Quwatbay nomeri. Aydarbek, Akbar ma? Quwatbay Bestav. Ha, belgili bolsın. Qayda, qayda? Tańjarbay nomeri. 14 qunan boldı, úsh aylaw. Al, jiberiń, aman barıp saw keliń. Úsh aylawǵa ketti qunanlar. Al endi 13 aylaw alamanǵa at jazdıramız, seyisler. 13 aylawǵa at jazdırıń, 13 aylawǵa. Qunan shabısta tórt qunanǵa bayraq bar. Birinshi orınǵa smart televizor, ekinshi orınǵa elektroduxovkalı pech, úshinshi orınǵa blender, tórtinshi orınǵa kilem. Úsh aylawǵa ketti qunanlar. Ullı shabıs, 13 aylawǵa at jazdırıń, seyisler, 13 aylawǵa. Úsh aylawǵa báygige túsken qunanlar birinshi aylawda aynalıp kelatır. Jarıs jolın baslap kelatırǵan Qanlıkól rayonınan Ústem sottıń atı, Ústem sottıń qunanı. Atamız alıp ketedi ǵoy, balamız bizler. Úsh aylawǵa. Qáne, shetirek turayıq, aǵayinler, shetirek turayıq. Úsh aylawǵa báygige túsken qunanlar birinshi aylawdı ayaqlap, ekinshi aylawǵa ketti. Jarıs jolın baslap baratırǵan Qanlıkól rayonınan Rústem aǵanıń qunanı. Oǵan talasıp baratırǵan qunanlar. 25-nomermen Amanbay xoja. Nurlan, Doslıqtan. Ekinshi aylawǵa ketti qunanlar. Jigitler, azǵantay da qúrmet bolsın da, qúrmet bolsın. Mına basqa adamlar tur ǵoy bul jerde. Shań bolsa da kómilip tur ǵoy. Tártip hámmege bir ótse, kóke. Yaqshı bolsa ótse, aǵam. Ya bir adam túsiniw kerek ǵoy, qonaq bolǵanda da tártip hámmege bir ǵoy. Qonaqtıń bári basıp atır mına. Ey, qayırımsa, ey! Úsh aylawǵa báygige túsken qunanlar ekinshi aylawdı shawıp kelatır. Jarıs jolın baslap kelatırǵan Qanlıkól rayonınan Rústem sottıń qunanı. Anaw keldi, mınaw keldi. Mına qunanlarǵa sál meshayt etpeyik, aǵayinler. Keyinirek turayıq, húrmet qılayıq mına tamasha berip atqan qunanlarǵa. Shebinki menen keleseń, ányanı turma qoyıptı. Ekinshi aylawdı ayaqlap, úshinshi aylawǵa ketedi, Alla nesip etse. Sońǵı aylawǵa ketti, sońǵı aylawǵa. Ekinshi kelatırǵan Qońırat rayonınan Jetkerbay aǵanıń ǵunanı Amerikanka. Úshinshi kelatırǵan Qanlıkól rayonınan Tańjarbay Esettiń ǵunanı. Tórtinshi kelatırǵan Xojeli rayonınan Aytmurattıń ǵunanı. Bir bar dey ma? Amerikanka. Aladı. Úsh aylawǵa báygige túsken ǵunandar úshinshi aylawdı shawıp baratır. Jarıs jolın baslap baratırǵan Qanlıkól rayonınan Rústem Sottıń ǵunanı. Ekinshi baratırǵan Jetkerbay aǵanıń ǵunanı, Amerikanka degen ǵunan. Qońırat rayonı, Saranchadan. Úshinshi baratırǵan Qanlıkól rayonınan Tańjarbay Esettiń ǵunanı. Tórtinshi baratırǵan Xojeli rayonınan Aytmurat aǵanıń ǵunanı. Besinshi baratırǵan Ótegen Qızıljar. Altınshı Jeńis Xojeli. Tórt ǵunanǵa báygi beriledi, tórt ǵunanǵa. Hey, qáne, dem berip, qıyqıw berip turayıq. Qanlıkól keler me eken, Qońırat keler me eken? Jetkerbay aǵanıń ǵunanı aldına shıqtı, Amerikanka. Ekinshi kelatırǵan Qanlıkól rayonınan Rústem Sottıń ǵunanı. Úshinshi kelatırǵan Qanlıkól rayonınan Tańjarbay Esettiń ǵunanı. Tórtinshi Xojeliden Aytmurattıń ǵunanı. Ǵunandar úshinshi aylawdı shawıp kelatır. Tórt ǵunanǵa báygi beriledi. Hayde! Qıyqıw qayda? Shetke shıǵıń, ay, shetke shıǵıń, seyisler. Jetkerbay aǵanıń ǵunanı Amerikanka birinshi, qunan shabısta. Ekinshi Qanlıkól rayonınan Rústem Sottıń ǵunanı. Úshinshi orınǵa kelatırǵan ǵunan Tańjarbay Esettiń ǵunanı kelatır, minekey. Úshinshi Tańjarbay Eset. 13, tórtinshi orınǵa kelatırǵan ǵunan Xojeli rayonınan. Xojeli rayonınan Aytmurat aǵanıń ǵunanı, minekey. Saw bol, tórt ǵunanǵa báygi beriledi.